hakada que le Maroc est partie intégrante de ce qu'a fait le MAK. Partie prenante, le MAK. Putain. Partie prenante, le MAK. Que le MAK, ce qu'a fait le MAK. Il est prouvé, il est prouvé par l'image, par le son, par que le Maroc est partie intégrante de ce qu'a fait le MAK. Partie prenante. Il le dit. Il le dit clairement. C'est des faits, c'est pas مش اتهامات فارغة هذه ولا مش الوحدة الوطنية. يا ولد الحرام، يا ولد الحرام. Hadi keččini, semmeḥ-iyi. C'est incroyable. On va parler d'autre chose, s'il vous plaît. Qu'en est-il des mandats d'arrêt internationaux lancés par l'ONU contre certains ministres, certaines personnalités et des activistes de HCD et du MAK ? Ah, on a lancé tout, on est en train d'épuiser toutes les formes juridiques et judiciaires. Faut qu'il soit, احنا, on respecte les décisions des autres pays, on respecte la légalité internationale, il faut qu'elle soit respectée par les autres. Il ne faut pas qu'elle soit à géométrie variable. Tu expulses des gens parce qu'ils te dérangent, mais ceux qui travaillent avec tes services, ceux qui travaillent خبرجية, non, c'est de bon, هذوك الملاح خليهم. Marche pas comme ça. Marche pas comme ça. احنا، الدول الصديقة والشقيقة احترموا les mandats d'arrêt qui étaient émis contre un tel ou un tel، ولد قدور ولا غيره ولا هذا ولا ceci. Et on continue à demander. Nous demandons le chef de file des terroristes du MAK. Il faut qu'il nous soit livré. C'est un terroriste. Il le dit. Nous avons des preuves pour l'achat d'armes, des collectes de fonds pour l'achat d'armes. C'est pas du terrorisme, ça ? Il a même, هنا في الجزائر, ouais. Il a déclaré, il a demandé à ses adhérents de s'armer à un certain... Oui, oui, exactement. Avec la bénédiction du pays où il a trouvé refuge, où il a trouvé des échos médiatiques et autres. واش بقى أكثر من هذا؟ هل تتعاون معكم فرنسا في هذا الموضوع؟ موضوع، يعني، ال mandat d'arrêt. Le mandat d'arrêt, il faut qu'il l'applique. لحد الآن ما قالوا والو. ما قالوا والو. السكوت ماهوش من الرضا. السكوت من الرفض. Hormis la France, Monsieur le Président, est-ce que le Maroc serait derrière le MAK ? Non, mais il est prouvé, il est prouvé par l'image, par le son, par que le Maroc est partie intégrante de ce qu'a fait le MAK. Partie prenante. Il le dit. Il le dit clairement. C'est des faits, c'est pas مش اتهامات فارغة هذه ولا مس الوحدة الوطنية. أنا نتصور اليوم عميروش رحمه الله، الشهيد نتاعنا، الشهيد الزعيم، راه يتقلب في قبره. مرة تقلب في قبرها. كولونيل صادق، محمد سعيد، وهلم جرا من شهداء، 52 ألف شهيد وأرملة، ابن شهيد وأرملة شهيد في تيزي وزو. تجي تقول هذا الكلام هذا؟ ربما ننهي بهذا السيد الرئيس. كانت هناك حرائق في الغابات، يعني على علاقة بما تقولون، تحقيقات، يعني الآن أكثر من شهر من تحقيقات. هل هناك معلومات جديدة حول ما حدث في منطقة القبائل وخارج منطقة القبائل؟ هو المشكل تاعنا سي مطاوي، احنا ناس تاع قانون. كاين شي أمور اللي ما نقدرش نتفوه بها، لأن تعتبر من طرف بعض الأطراف أنه تدخل في العدالة أو ضغط على العدالة. ولكن غادي تسمع لما يفوتوا قدام قاضي التحقيق وتنشر تواطؤ 100%، 100%، avec des captures d'écran pour certains SMS qui sont venus de Paris et de Rabat, avec des possibilités de faire, fais ceci, ne fais pas cela. الحرائق مفتعلة. مفتعلة. Donc, il y a une collusion. Mais il y a toujours des Algériens اللي يقول لك هذه تاع الخارج ملينا منها. كاين الخارج، واه، كاين. والبلاد لا، ماشي مسكين، مسكين. الرئيس عبد المجيد تبون، شكرا. يا مسكين. Azul fell-awen, bonsoir. Dans un contexte difficile que vit notre pays, le feuilleton judiciaire des anciens responsables continue. Le tribunal criminel de Dar el Beïda à Alger a ouvert ce dimanche, le 10 octobre 2021, le procès de l'ancien ministre de la Justice Tayeb Louh. Lors de son audition, Incroyable, mais vrai, hein. Incroyable, mais vrai. Ɣas mačči d aḍella i yurǧiɣ a win d-teǧǧa yemma. Wala ma tḍelmeḍ. Incroyable, mais vrai, tura. Tura, ṭṭḥan am wagi, yebɣa ad yessimes tmurt taqbaylit. Tura ad d-uɣaleɣ ɣer-wen, dqiqa kan, dqiqa kan. Dqiqa kan, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen, dqiqa, ad ttnadiɣ lḥaǧa. Qui sont déjà menés pour la vérité soit définitivement établie, George Washington, Mir Abdelkader. Il y a des enquêtes internationales qui sont déjà menées pour que la vérité soit définitivement établie, George Washington, donc Emir Abdelkader. Yenna-ak tewwin belli Amir Abdelkader yefka-yas apistoli ɣer George Washington, alors que George Washington yemmut en 1700, Mir Abdelkader yemmut en 1800. Ruḥ tura wet-as ad tekker, ad tesɛuḍ un président am wagi, ad s-tiniḍ ad k-d-yawi ayen yelhan, neɣ ad k-d-yawi, ad k-d-iḥelli, ad k-d-yawi tacekkart uyefki, ad k-d-yawi rraǧ yiwen am wagi. Alors, nruḥ. Ah, ya ddin Rebbi. Maɛlic, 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 ay atmaten. Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Bɣiɣ kan, meḥsub, ad kemmleɣ kan ciṭuḥ ɣef tmurt-agi, ɣef Iqbayliyen beaucoup plus. Ilaq ad ẓren belli Iqbayliyen, ilaq ad ẓren belli nnas, amek i s-qqaren, adabu-agi amesbaṭli, atan iberreḍ akk aslip-is, iberreḍ akk aserwal-is, ffɣen-d même yiẓẓan di rrjel userwal-is. Qqaren rrjel. Yeffeɣ-d même uberriḍ i rrjel userwal-is. Yeffeɣ-iten leɛqel, ur ẓrin ara amek ara sekken, ur ẓrin ara amek ara xedmen. Donc, kunwi ay Iqbayliyen, qqimet tranquille. Kunwi yellan di tmurt, a les jeunes, ad ken-ihdu Rebbi, xedmet justement, ur ẓriɣ ara amek ad wen-d-sfehmeɣ nekkini, xedmet des sections, amek ara tettɛassam deg yiḍ, ur d-keččmen ara iǧadarmiyen ad awin wihin neɣ ad awin wihin. Qqimet tranquille, d nekkni i d imbaṣiyen dagi, d nekkni ara ibaṣin iman-nneɣ, d nekkni ara yazzlen, d nekkni ara iḥarben fell-awen, xas akka nebɛed, xas akka aql-aɣ nettɛici bien, meɛna, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, ur nettɛici ara bien, xaṭer kunwi ur tettɛicim ara bien. Xaṭer ma yella keččini, en tant que d aqbayli, i tmurt taqbaylit, ur tettɛiciḍ ara bien, nekkini d aberrani, xas ttɛiciɣ bien, sɛiɣ kullec à ma disposition, lameɛna ur ttɛiciɣ ara bien, xaṭer ur thennaɣ ara fell-ak, ay aqbayli aḥurri, ay aqbayli ḥemmleɣ, a taqbaylit i ḥemmleɣ, ay aqbayli inu, inu, keččini d aqbayli inu. Qqim tranquille, ɛasset iman-nwen, ɛasset ɣef yiman-nwen, d nekkni ara ixedmen ccɣel-nneɣ. D nekkni ara ixedmen ccɣel. D nekkni. Qqimet tranquille, ur ttarut i Facebook. Ḥmed Aberkan, ma as-d-tketbeḍ, hḍer-as-d ɣef, ur ẓriɣ nekkini, hḍer-as-d ɣef lḥubb, ɣef, ur ẓriɣ nekkini, hḍer-d ɣef wayen nniḍen, hḍer-d ɣef ijeǧǧigen, ɣef lwerd, ulamma ulac-iten di tmurt, maɛlic. Hḍer-d ɣef uccanen, kteb-iyi-d ɣef uccanen, ad fehmeɣ. Fhem-iyi-d ɣef yiɣyal, hḍer-iyi-d. Ad ken-ihdu Rebbi ay Iqbayliyen i yellan di tmurt, a les jeunes i yellan di tmurt, tixret. Ur heddret ara, ur xeddmet ara, meḥsub, faites pas de commentaires akken ad ken-awin ar lḥebs. Anfet-aɣ i nekkni ad nexdem, d ayen iɛum ayen wwin ar lḥebs. Aql-aɣ déjà qrib ahat 5000 personnes qui sont en prison pour rien du tout, u yerna ḥesben-ten d irebraben, des lois urebrab, qerriḥit mliḥ mliḥ. Ad ken-ihdu Rebbi d ayen iɛum. Neḥwaǧ-iken, qqimet tranquille. Win k-id-iseqsan liḥala-k amek tella, as teḍsa n wuglan, zmumeg-as ad yesseqneɛ. Ini-as aql-iyi labas. Fell-i yezga yuli wass, sɛerq-as ayen yebɣa. Hḍer-as f lǧebba d lkas, d wanda akk wwḍen leǧnas, ul-ik ur t-ssenɛat ara. A xuya xdem, nniɣ-awen-id, win umi ɛerqent, win umi ɛerqent, amek i s-qqaren s trumit? Win umi, celui qui a perdu des repères, il n'a qu'à se référer aux chansons de Lwennas Meɛtub. Win k-id-iseqsan liḥala-k amek tella, s teḍsa n wuglan, zmumeg-as ad yesteqneɛ. Ini-as aql-iyi labas, fell-i yezga yuli wass, sɛerq-as ayen yebɣa. Hḍer-as f lǧebba d lkas, d wanda akk wwḍen leǧnas, ul-ik ur t-ssenɛat ara. D acu ara ternuḍ? Wagi c'est un cours qui demande, c'est un cours peut-être ahat, lukan yeɛni nesɛa lakul di Lezzayer iḥfan, neɣ lukan ad t-awin Iṛumyen ad sseɣren awal-agi, ad ilin dans la situation akken nella, ad sseɣren awal-agi i warraw-nsen, d lḥaǧa, zemreɣ ad nniɣ c'est un module ara d-yawin setta wagguren. Waḥed setta neɣ sebɛa les classeurs i yesɛa i lektiba wawal-agi. Voilà, yettɣaḍ lḥal. Tamurt nneɣ, ar nesɛa lebḥer, a ddin n Ṛebbi. Ulac les touristes. Ah, wah, ur zmiren ad ruḥen les touristes. Ayɣer? Mulac ad ten-zlun, mulac ad ten-nɣen. Ayɣer? Mulac ad akrin Leqbayel. Mi ara ttwalin les Suédoises, les Françaises, les Québécoises, deg Uẓeffun neɣ di Tegzirt, di Bgayet neɣ di Delles, di Bumerdas neɣ di Cap Falcon di Wehran, ha? Di Busfer neɣ di Ɛin Turk. Awah! Mulac ad d-tessakiḍ lɛamma. Les Allemandes, les Américaines. Awah! Anda? Di Ǧerǧer. Acu xeddment? Le ski. Awah, jamais! Ayɣer? Neɣ mulac ad d-akrin Leqbayel. D acu ssnen aql-i Leqbayel? Ilaq-asen ccix lǧameɛ, Allahu Akbar f lweḥda. Allahu Akbar, kečč d aɛrab, ɣef tlata. Allahu Akbar, kečč d aɛrab, ɣef sebɛa. Allahu Akbar, ma kan yekcem ar tmeṭṭut-is ad yeṭṭes yid-s, ɣef tesɛa, lɛica. Kečč d aɛrab, a ddin n Ṛebbi-k. Allahu Akbar! F 4 n ṣṣbeḥ, a ddin n Ṛebbi. Aw, ṣṣalat ṣṣbeḥ. Allahu Akbar! Acu ssiɛqa-agi? Aw, ṣṣalat lfeǧr. Iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen. Iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen. Iḥareq ddin n Ṛebbi n temɛict am tinna. Inɛel ddin n Ṛebbi n lislam-nwen. Iḥareq ddin n Ṛebbi n tafat-nwen. Ma tesɛam tafat kunwi, ḥaca ṭṭlam. Akit ay Iqbayliyen, akit iḥareq ddin n Ṛebbi-nwen. Init-iyi-d anta tamurt yesɛan lislam terbeḥ, anta tamurt yesɛan lislam thenna, anta tamurt yesɛan lislam tesnulfa-d, anta tamurt yesɛan lislam iqwa, iqwa. Dayen, dayen, ikfa lfilm. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-wen, inɛel ddin n Ṛebbi-nwen. D ayagi ara d-iniɣ. C'est bon. Dayen, dayen.